Ku cintakan rahmat-Mu nyata bagiku, hidupku di dalam tangan-Mu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu. Ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Suara-Mu tuntun ku lewati api, dalam gelap Kau ada bagiku. Ku tahu sungguh Kau Bapaku dan sahabatku. Ku saksikan kebaikan-Mu, Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu. Ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah, hidupku bagi-Mu. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah, hidupku bagi-Mu. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau. Ita itamu ndra'aga fa'abu dödö. Dan dania matuti da'ana, tentu ya'aga andre si no tohare, keluarga besar Halawa moroi Bajo Tiga, si so ba Kota Medan. Dan beberapa nasa keluarga sebenarnya so zi lö hadir-hadir dikarenakan beberapa kesibukan sehingga hulö ha ya'aga andre zofeta ba nahia. Nah, andrö börö da'ö pasakhi, Pasoma, lö hadöi si tobali penghiburan yang bisa kami berikan, ya, selain daripada kami mendoakan agar kiranya ibunda tercinta yang sungguh kita sayangi, kami sayangi, yang sudah meninggalkan kita, agar ia tenang di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa dan juga diberi ketabahan bagi kita keluarga besar yang ditinggalkan. Lalu, si mane ya'aga moroi ba keluarga besar si Joniga, si so ba Kota Medan andre, so zi tobali tanda rasa turut berduka cita. Jadi, no mahalö basara dödö, ba akha dania disampaikan nukha, oh, so nukha, Abala ba akan disampaikan Ina Cahya. Dan selanjutnya, so göi zi tobali alasan turut berduka cita, si amai pun di Saranidi, akan disampaikan kata. Lau, jadi, mungkin lö manö si göi zi tobali huhoma, ba mengingat börö jarak, tumpu fanö ba Pasakia gati mangawuli ba Bolawa Misiwau, dan mahemolu besok acara ba da'a, sehingga ndra'aga lö ma'ila mengikuti acara selanjutnya untuk malam ini, dan mapastikan ini hatö börö wökhö ba tola dania ndra'aga lö feta ndra'aga ba da'a mahemolu. Tapi bila kesehatan selalu fit, prima, maka kami pasti hadir. Jadi andrö börö da'ö, fatua lö fabali-bali ndra'aga me na önö, ba akha mangandrö nakhigu Ina Emili khöda ba nahia. Ira ama ina satuama, talifusö ni'omasi'ö khö Zo'aya, u'owai ami fefu, shalom. Dalam situasi duka yang kita alami, keluarga besar pada saat ini, satu pesan firman Tuhan yang mau kami sampaikan, baik untuk orang tua kami, Bapak Sahi, dan kedua adik kami, dan seluruh keluarga besar kita, yaitu Ayub pasal 42 ayatnya yang pertama yang mengatakan, "Aku tahu bahwa Engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada satu pun rancangan-Mu yang gagal." Selama rancangan Tuhan masih ada dan belum selesai dalam kehidupan kita, maka kami percaya pertolongan Tuhan akan selalu nyata, baik untuk Bapak Sahi dan juga kepada kedua adik kami. Bagaimana hidup ke depan ini dijalani tanpa seorang ibu, tapi kita punya Tuhan yang akan menggantikan posisi itu, yang memberikan kesempurnaan dalam kehidupan lebih dari apa yang bisa dilakukan oleh manusia. Tentu dengan satu komitmen sebagai orang percaya, dengan kerelaan menjalani apa yang telah dirancangkan Tuhan dalam hidup kita, dengan ikhlas akan kepergian ibu tercinta, maka Tuhan akan memberkati kedua adik kami untuk mencapai masa depan nanti. Sebelum kita berdoa, saya mengajak kita mengangkat pujian bagi Tuhan. Dengan iman kita katakan, "Tak usah kutakut, Allah menjagaku, El Shaddai. Tak usah kutakut, Allah menjagaku," tiga-tiga ya. Tak usah kutakut, Allah menjagaku. Tak usah kubimbang, tak usah kubimbang, Yesus peliharaku. Tak usah kususah, tak usah kususah, Roh Kudus hidupku. Tak usah kucemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Mari kita berdoa. Semua shalom. Kami dari keluarga menyampaikan terima kasih kedatangan pamannya dari Sobiga tadi, rombongan, dan secara khusus Bu Pendeta Windra dan suami yang sudah datang, dan juga kami mengucapkan terima kasih kata-kata penghiburan dari kami yang Maha dan juga doa nyanyi yang sudah diantarkan untuk penghiburan kami. Lebih-lebih tadi pemberian secara materi yang telah kami terima dari saudara kami. Kami hanya sebagai manusia yang sangat terbatas. Kami tidak mampu membalas apa yang sudah diberikan buat kami keluarga besar yang merasa duka pada saat ini. Hanya doa kami, kiranya kasih yang sudah dilakukan, yang sudah diwujudkan untuk kami pada hari ini, biarlah Tuhan Yesus yang akan membalaskan kepada saudara, Bapak Ibu. Ya, dan kiranya juga yang kami terima ini menjadi bermanfaat dan jadi berkat. Baik kami yang masih hidup maupun kepada almarhum. Dan sekali lagi terima kasih atas kedatangan dan juga acara sudah dilakukan untuk kami. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kami akhiri. Ya'ahowu. Allah peduli, Allah mengerti, Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sedih, sebab Allah mengerti. Sekali lagi dari awal. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti, mengapa terjadi di dalam kehidupan ini. Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada sesuatu tak terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sedih, sebab Allah mengerti. Mangandrö ita. Ya'ahowu. Shalom. Shalom. Selamat malam. Itu juga pada yang kami hormati Bapak Pengurus STM UPMN atau beserta jajarannya atau beserta organisasi yang lain. Kemudian yang kami hormati Ibu Pendeta atau beserta jajarannya, dan juga Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian beserta Bapak Bodi yang kami sayangi dan hormati. Ama Riani juga, Ama Yuni juga yang kami hormati. Izinkan kami untuk menyampaikan beberapa hal dan suatu yang untuk menyampaikan beberapa kata untuk penghiburan kepada Pak Bobi, Stella dan Bobi, yang mana orang tua kami, orang tuanya sudah, ataupun istri dari Bapak Bobi sudah pergi kepada Bapak kita yang di surga. Tidak hanya Bapak Bobi dan Stella dan Bobi aja yang kehilangan. Kami juga, saya sendiri, adik saya langsung, saya pun kehilangan. Biasa kami empat bersaudara, sekarang sudah jadi tiga. Jadi, saya mohon kepada Pak Bobi, Stella dan Bobi, jangan terus bersedih karena mama itu sudah pergi dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Berkaitan dengan ibadah tadi pagi, Tuhan Yesus itu, Allah itu, Dia yang menciptakan kita semuanya dan Dia yang mengambil. Itu terserah Dia mau kapan. Dan ada juga yang di Alkitab mengatakan itu ada umur 60, 70, tapi perjalanan hidup kita beda-beda. Begitu pula kepada Bapak Bobi, walaupun sudah ditinggalkan istri tersayang, apakah Bapak Bobi seminggu lagi akan menikah? Ya, saya berharap kepada Bapak Bobi, uruslah anak-anakmu. Kasih masa depan yang baik agar mereka dapat sukses. Stella dan Bobi, jangan takut ya, Nak. Nggak usah takut. Ada jalan Tuhan, kita nggak tahu. Karena orang yang mendekati Tuhan itu banyak cobaan. Cobaannya banyak sekali. Tergantung kita sekarang menjalaninya. Besok Bapak, besok Mama sudah pergi. Walaupun sudah pergi, doakan Bapak ya, biar semangat mencari nafkah kalian. Pasti dalam beberapa waktu itu, pikirannya pasti adalah teringat ataupun tergoncang. Jadi, kepada Pak Bobi, hati-hati di jalan. Hidup ini perjuangan, dan jangan asik memikirkan yang tidak-tidak lagi ataupun dari Mama Bobi. Bukan melupakan. Sudah berapa tahun? 26 tahun ya. 26 ya, 23. 26. Ya, kita izinkan saja, karena itu semua adalah pekerjaan Tuhan. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang mengatur hidup kita masing-masing. Demikianlah dari saya. Mungkin ada yang disampaikan pada teman yang lain. Terima kasih. Fatua lö usampaikan si sambua fehede wa'aida fefu. Ya'ahowu. Salom. Yang kami hormati, keluarga besar yang berduka saat ini, yaitu keluarga Bapak Ama Bobi. Yang kami hormati, orang tua kami dari Lölözai, Nenek Esa. Yang kami hormati saudara saya sekalian dari Lölözai, baik khöra ono wene'ö ma uwu yang sudah bersatu bergabung pada saat ini, yaitu tujuan untuk menyampaikan kata-kata penghiburan buat saudara kita, Bapak Ama Bobi. Yang kami hormati, yang tidak kami sebut lagi, kepada para saudara kami yang ada di sini, yang telah meluangkan waktunya untuk bersama-sama kita memberikan penghiburan kepada keluarga yang berduka saat ini. Jadi perlu juga kami kasih tahu di sini atas kedatangan kami. Kami adalah si tenga bö'ö dari Bapak Bobi. So ndra'aga ba da'a ndra laonia. So ndra'aga ba da'a banua si talifusö. Taraso li khöma wa no ihöigö ndra'aga ga'ama. Tapi fa'asomada Pak Bobi tenga mabusi dödöma dawa dania. Ana ba si mane, elö. Lawa da'ö ba banua, wa so wöi ndra'aga bongi andre, ya'ita turut sama-sama berduka cita. Ena'ö sa ena'ö laŵa'ö ba khöda laŵa'ö wa so diubati, so diubati. Ba böi manö fatötöda, wa so ndra'aga bongi andre, turut berduka cita. Lö manö mabusi dödö Pak Bobi. Faoma ita bongi andre turut berduka cita. Inilah ketulusan dan keikhlasan kami, ndra'aga si tenga bö'ö. Hawa'ö dödö ena'ö na lahalöŵö ndra'aga ena'ö hanas. Ya'ia bukti ndra'aga turut berduka cita. Ha sambua imamo kami keluarga besar Ama Gozai si tenga bö'ö. Di sekitar Kota Medan ini, kami turut berduka cita yang sedalam-dalam. Semoga almarhum ini diterima oleh Tuhan kita yang Maha Kuasa. Dan keluarga besar Pak Bobi, baik anak kami si Bobi dan si Ela, saat ini orang tua kita sudah berpisah. Kalian harus kuat. Harus kuat. Dan semuanya itu harus serahkan kepada Tuhan. Cukup lama dia mengalami penyakit seperti ini. Sudah luar biasa pengorbanan perawatan yang Pak Bobi, Pak Bobi sudah luar biasa menjaga saudara kami hingga sampai saat ini. Pak Bobi, Pak Bobi, ya'aga talifusö, mungkin karena kesibukan, tenga bisa hadir. Lö sempat göi ndra'aga mameda, ba si sababu, ba molo'ö manö dödö. Hiza ibörö si mane da'ö, tanda wöi wa so göi zi tenga bö'ö ba mabe'e muko. Ya da'a ba so'aya ba da'ö. Dan begitu juga göi dania tanda kasih. Böi öfaigi sehingga ba wa'ebua. Baik di dalam ketulusan dan kebersamaan kita dalam berduka. Jadi untuk itu kami persilakan kepada saudara kami Ina Yosef untuk memberikan, oh, nenek kami untuk menyampaikan muko. Masa sekalian, masa sekalian. Ibu Natesa, Ibu Nadia. Dan langsung mibe'e ya'ami tanda duka cita kita, turut berduka cita, diantarkan sama keluarga. Ba lau Pak Bobi. Ba, tasama. diberkati oleh Tuhan dan diberi kelancaran hingga sampai besok almarhum ini dibawa ke tempat pemberhentian terakhir. Na so zi fasala ba huhoma, ba we'asoma khönia, ba ma'andrö tolong dimaafkan. Hulö zi manö nisampai khöma, ba u'owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sepanjang hidupku kau sangat baik, nafasku memuliakan-Mu, ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Suara-Mu tuntunku lewati api, dalam gelap Kau ada bagiku. Ku tahu sungguh Kau Bapa-ku dan sahabatku. Ku saksikan kebaikan-Mu, Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik, nafasku memuliakan-Mu, ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah hidupku bagi-Mu. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Kebaikan-Mu, Tuhan, sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah hidupku bagi-Mu. Kebaikan-Mu, Tuhan, berkati hidupku. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu. Ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Ku nyanyi kebaikan-Mu, Tuhan. Saohagölö dödö, mapersingkat manö wanutunö kronologis wökhö dalifusöma Ina Bobi andre. Jadi, wökhönia andre ua, ba pertama-tama, gula. Dan kedua, ya da'ö penyakit ginjal. Dan oya nasa wökhö tanö bö'ö si fateu me no alua ba botonia wökhö si mane da'ö. Jadi, sabölö parah andre ginjal faoma penyakit gula. Jadi, ba tahun-tahun si no lumalö, no irai göna ia si mane da'ö. Ya, no irai göna ia si mane da'ö. Tapi, börö watolosa Lowalangi, ba mungkin göi fangandrö-ngandrö ndra ama awö ndra si tenga bö'ö, döhö me no da'ö. Dalam proses lebih 1 tahun da'ö ba döhö. Jadi, me no aefa da'ö, ifuli kumat ba ngawuli, ya'ia sa'ae na irugi da'e. Jadi, sabölö parahnia andre ine, i'otarai banua sinima tahun 2000 bakha ba Famaguria, irugi dania me luo hari Jumat kemarin, fabali ira boto. Jadi no maŵa'ö ba bongi nakhi Mama Bobi, ya'aga talifusöu moroi ba danunia si no so ba Miranda ma ba Tanjung Rawa, lö matahigö ndra'ugö. Hana, no ahori dödöu. Fa'abölö, tenaga, pikiran no öfalua khö nina Bobi. Ya. Ö'ohe ba föna, ö'alöwö rumah sakit si ba Medan. Jadi, mamane tödöma, na si mate börö wa'olofo samena Ama Bobi, matahigö ndra'ugö. Ba börö me no ahori dödöu, ahori wa'abölöu, no uŵa'ö ba bongi lö sakhö na fomo wowo si mane. Folohe manö ba kamar mandi, ni'akha, ba zi hauka bawa. Ya. Börö faigi-faigi no toröi ga ba da'e i'otarai bua 10, ya, ya. Bua 10 irugi börö tö bua 11. Öfabawa töra ga ba da'e. Ya. Jadi, si mane na Ama Bobi ya. Jadi, no uŵa'ö me fefu da'ö Ama Bobi, fa'erege dödö, pengorbanan, khöta si no mofanö, ya, besa waktu. Ya, akha böi möi ba-bania, ba möi khö Lowalangi. Na, si manö göi ita fefu. Töra-töra ndra'aga ya'aga moroi ba danunia. Fefu ngawalö gaola dödö. Ngawalö wekö fönu, no ma'ikhlas, no mabe'e saohagölöma da'ö khö nina Bobi, ena'ö tola falukha ia wahau dödö khö Lowalangi. Jadi, si manö wa amante nina Bobi andre irege böi zi 5.30 ya, jam 5.30, ba imane toröi ani ba dao dari-dari. Ya, ha so dari-dari ya, Bapak Presiden. Ya, lö tatu ita di hawara dan dia ita si no ulo de göi tatörö. Jadi, börö lawawa ira fa ita lamane, dege manö ni adonogö ndra alawe. Ya, ba harus mati lawawa ira fa ita lala masuk ba daroma li Lowalangi. Jadi, ada hate so bolo-bolo ita di hawara, so tiket di nama khöda ba tiket ufan sa. Jadi, börö da'ö nö khöra ama ira ina, töra-töra khöra satuama, pelayan, enoni Lowalangi, ba zi bongi andre, ba no ma'alö lasara dödö. Ya'aga keluarga awö ndraono, ba me no manö göi si tenga bö'ö, ba ma'ikhlaskan tebe'e ba peti. Ya, lö tata moroi khöma. Ya'aga iada'e hena ira si tenga bö'ö, hena ya'aga fatalifusöta, ba töra-töra iada'e keluarga nakhi Mama Bobi. Jadi, börö da'ö nö, fefu ngawalö lahalöŵö, i'otarai bongi dania irugi te'ohe te'asiwai, te'ohe ba kabu Lowalangi, ba ya'ami seda'ö ira satuama sohalöŵö khöda ba BNKP andre zaman dua lahalöŵö. Jadi hulö si manö wa zinangea mafa'ema, ba wame'e fa'aboto ba dödö, hewisa kronologis mege wa mofanö nakhi mane Ina Bobi. Töra ambö zinangea mafa'ema, ba mafuli mawai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Mafuli ke pembawa acara. Ira talifusö, no Lowalangi zokhö ba samatörö fa'auri niha ba gulidanö. Ba börö wa'omasinia, no tefolakhömi ia ba wa'auri dalifusöda andre si no mofanö. Ba me no moroi khönia ita, börö ia ba mangawuli khönia. Andrö da ta'osara'ö dödöda wamalua halöŵö ba wame'e ba geu ma ba hasi dalifusöda andre si no mofanö, ya faofao khömi Lowalangi. Ya fao khömi Lowalangi. Da ta'osara'ö dödöda, tafazaŵa zinunöda manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 206, ayati 1 irugi 3, Lowalangi Zamobörö, lala mi'ondrasi fefu niha. Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya'ahowu. Fefu hadia ia, ba so ginötö, ba hadia ia fefu nilau ba gulidanö, ba oi so ba ginötönia. So mbaŵa wa'atumbu, ba mbaŵa wa'amate. Manunö ita Buku Zinunö numero 413 ayati 1, sowanua ba danö. He Ama khöma si so ba zorugo, aboto ba dödöma wa moroi ba Ira talifusö ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Taroma li Lowalangi khöda ba zi bongi andre, mahalö moroi ba zura Wama'ele'ö faza 14 ngawua si 13, Wahyu pasal 14 ayatnya yang ke-13, dan bagian kedua Mazmur 34 ayat 19. Da mabaso ba bahasa Indonesia, Wahyu pasal 14 ayat 13 berbunyi demikian. Dan aku mendengar suara dari sorga berkata, "Tuliskan, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini, sungguh," kata Roh, "supaya mereka beroleh boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka." Mazmur 34 ayat 19. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati, dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Demikian pembacaan firman Tuhan, dan yang berbahagia adalah kita yang mendengar dan menjadi pelaku firman Tuhan di sepanjang kehidupan kita. Saya sapa Bapak Ibu, Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, nifotöi fa'amate, tola tamane wanguma'ö ada banyak orang yang menghindarkan diri. Lö omasi ia mate. Hadia börö? Me oya nasa gohitö dödö ba we'aso ba gulidanö. Awai zomasi mate andre, Na no sa'ae afönu wa'erege dödö ufaigi, dan mungkin oya si'ai busi-busi dödö, ba imane wanguma'ö, "Te abölö sufi manö mate ba." Dade nirongoda ba salua ba Medan, ya, setelah ia membunuh istrinya, lalu ia menjatuhkan diri dari flyover, ya, mengakhiri hidupnya. Tetapi pada intinya, Bapak Ibu, semua orang tidak mau mati. Dan saya percaya bahwa semua kita yang ada di malam hari ini tidak mau mati. Amin. Ragu-ragu. Böi ba wa'alio. Mengapa? Karena ya mungkin oya gohitö dödö, iraono ba sekola, lafangowalu iraono, apa dan lain sebagainya. Namanya kematian. Börö wohindari kematian andre, maka orang rela membuang-buang uang. Ihorigö gokhötania, ibe'e gefenia, möi ba dalu-dalu, möi ba rumah sakit, möi ba luar negeri. Hadia gohitö dödö? Ena'ö falukha la'auri, ena'ö tola döhö, ena'ö tola aefa ba wamakao. Nah, itu adalah pemikiran kita, logika kita sebagai manusia. Ya. Lö aboto bakha ba dödöda atau olifu ita bahwa ba we'aso ba gulidanö andre nahia wa'erege dödö. Hana wa maŵa'ö nahia ba wa'erege dödö? Ayo ba zura zangombakha ba, ya. Me tumbu, ada zalua, fa'iki ma hadia ia? Fe'e. Mengapa dia menangis? Oleh karena ketika ia lahir, langsung udara di dunia ini, ya, menerpa hidupnya. Dan ia akan menghadapi gejolak-gejolak dunia ini. Jadi, andrö ae yobi samösa. Ya. Yang namanya kematian. Tetapi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, lewat pembacaan kita pada malam hari ini, si Rasul Yohanes menerima penglihatan dari Tuhan melalui Roh Kudus. Apa Tuhan katakan? Ada niŵa'ö Lowalangi. Ba ayat si 13 imane Lowalangi, "Berbahagialah orang-orang yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." Sekali lagi, "Berbahagialah orang-orang yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." Jadi, bahwa kata bahagia ini hanyalah ditujukan kepada orang-orang tertentu. Tidak semua orang. Ada kriterianya. Saya bahagia, saya lupa. Saya bahagia, saya lupa. Saya lupa. Dan saudaraku semua yang ada di sini, dan juga saudara dari Ina Bobi ini, masih ada lagi Nenek Sela. Saya sebagai suaminya, selama kami bersama 26 tahun lebih atau 26,5 tahun, saya sudah melakukan tugas saya sebagai suami. Kalaupun ada kekurangan, rumah ini mungkin hanya tinggal beberapa jam ke depan. Karena rencana besok jam 11 siang kita akan mulai acara. Dan saya tidak tahu nanti jam berapa melangkah Ina Bobi ini. Rumah yang sudah kita bangun bersama Ina Bobi yang ada saat ini, tentu adalah milik kami, milik anak-anakmu. Dan supaya Ina Bobi tidak basah, tidak panas, saya dan anak-anak telah menyediakan rumahmu yang baru ini. Tenangkan hatimu, tenangkan jiwamu dan rohmu di sampingnya Tuhan kita yang kita kasihi. Dan jangan pernah lagi nantinya datang ke rumah ini, karena rumah ini milik kami yang masih hidup. Inilah rumahmu, Ina Bobi, yang bisa kami berikan untukmu, rumahmu untuk selama-lamanya. Maafkan kami, Ina Bobi, kalau tidak sepenuhnya kami penuhi segala kebutuhanmu. Tapi kami, anak-anakmu, Bobi Sela dan saya, dan juga dari saudara atau ipar saya, Nenek Sela, maafkan saya, maafkan anak-anak, Bang, jika selama ini ada kekurangan kami dalam mengurus, lebih-lebih dalam kurun waktu 1 tahun ini yang memang kritis, yang bolak-balik ke rumah sakit, sampai ke Penang tadi dibilang abang kami yang menyampaikan kata dari keluarga. Sampai Ina Bobi divonis di Penang, jangan divonis harus diamputasi itu kaki dan ginjal sudah bermasalah, namanya gagal ginjal, harus cuci darah. Semua saya tolak. Sampai di Indonesia saya berusaha, berusaha, lalu akhirnya satu hal yang tidak bisa saya pertahankan, yaitu cuci darah. Amputasi kaki tidak saya perbolehkan. Saya berjuang semampu saya, 1 tahun lebih, itu kaki yang membusuk, yang jari kakinya lima sudah habis, tumit sudah habis. Tapi puji Tuhan, 3 minggu sebelum menghembuskan napas terakhirnya ini, semua bisa kembali. Hanya saja jari tidak bisa kembali lagi. Inilah yang bisa kupertahankan, abang-abang saya, ipar-ipar saya, untuk berbuat yang sebaik-baiknya buat saudari kalian, adik kalian, kakak kalian yang kucintai dan yang kalian cintai. Tapi satu hal yang tidak bisa lagi, yang tidak bisa kupertahankan tadi, yaitu cuci darah. Bulan Oktober 2024, saya pasrah, Ina Bobi harus cuci darah. Sampai hari Rabu kemarin, sebelum dia menghembuskan napas terakhir. Itulah abangku, itulah orang tua kami dari pihak Ina Bobi. Ini ada abang, ada adik, ada, ya, saudaranya perempuan, Ina Yalmi. Hanya itu yang bisa kulakukan. sebagai suami dan sebagai juga anak-anak di sini. Maafkan kami jika ada kekurangan selama proses pengobatan Ina Bobi dan sampai di kemarin hari Jumat dihembuskan napas terakhir. Itulah yang bisa kami sampaikan, Ina Bobi. Selamat menikmati rumah barumu dan tentunya nanti besok akan ada tempat lagi yang baru di sana. Itulah rumahmu, inilah rumah kami. Selamat jalan, Ina Bobi. Maafkan segala kesalahan saya sebagai suamimu dan juga kesalahan anak-anak. Amin. Persilakan. Iya, jangan ditaruh lagi. Semakin tebal nanti di dalam. Ini mic-nya dulu, mic. Oh ya. Kenapa Mas bisa? Ini siapa itu? Mas malu. Udahlah, nggak pasang, nggak pasang, nggak pasang. Karena es. Iya. Matanya coba. Pelan ya. Ke atas ya. Iya, iya. Satu, dua, tiga. Iya. Iya, pas. Ya, tenang ya, Ina Bobi. Ini rumahmu ya. Ya. Rumah ini milik kami ya, sayang. Ya. Ya, Ina Bobi. Ya. Cukup cantik kurasa ini ya. Ya, udah kami pilih yang warna bagus ya. Ya. Atau udah kita pakai? Iya, bolu sama sekali ini. Lau da'ö manunö ita. Ya'ahowu. Nifosumangema. Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Peniel Tanjung Morawa, si no owulo ba zi bongi andre, nifosumangema BPMJ, doto-doto BPMJ, dan Ibu Pendeta, jemaat, nifosumangema fefu mbanua Niha Keriso si lö mazara-zara töi, si no owulo orahu ba zi bongi andre ba nomo wa'abu dödö. Muzizio ndra'aga föna ndra ama ina, ya'aga masalahini ndra awöma moroi ba BPMR atau Badan Pekerja Majelis Resort 42. Keluarga besar duka yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Tentu, muzizio ndra'aga ba dapa ba Bobi sebagai sesama teman pelayan khöda ba Resort 42. No aboto sa'ae ba dödöda ba ya'ita andre, faoma ita anggota Majelis Resort. Jadi börö da'ö wa tohare ba zi bongi andre, tatu faoga ba wa'abu dödö si no tohare ba keluarga. Bapa Ama Bobi, na tatu no marongo-rongo mege li wamaehagö ba wangombakha hewisa waö-waö perjalanan Ibu Ina Bobi sebelum dipanggil Tuhan. Na lö salaga mege no sai bertahun-tahun ibu andre no akao ba wökhö. Ba wama'ema Bapa Ama Bobi mege, ba bahwa no milau bölö-bölömi fefu. No mi'oigö dödömi ba wolohe ba wame'e ba dalu-dalu. Ba tenga ha ba Medan andre mi'ohe. Bahkan mege marongo no sempat mi'ohe ba tenga. Tapi fefu da'e ne tatu ha usaha börö wa'anihada, börö wa'omasida ngawuatöda, börö wa'omasida keluarga. Talau fefu zi tola talau ya'ita ni'ahuli da'e. Tapi ternyata bahwa memang kehidupan ini adalah milik Tuhan sejati. Tidak ada yang punya kuasa melebihi daripada kuasa Tuhan. Sehingga kalau Tuhan sudah saatnya memanggil, maka tidak ada kata tidak kepada siapa pun jika itu tiba waktunya bagi Tuhan. Börö da'ö, Bapak Ama Bobi dan keluarga duka, keluarga besar duka, ba zi bongi andre, faduhu dödöma bahwa fefu keluarga no ikhlas ba wofanö ni'omasi'öda andre. Apalagi Bapak Ama Bobi sekeluarga. Terkhusus ke Bapak Ama Bobi tentu faduhu dödöma no iŵa'ö mege Bapak Praeses ba khotbahnia bahwa Bapak Ama Bobi adalah seorang yang memang diberikan kepercayaan untuk Tuhan, ya, yang diberikan kepercayaan oleh Tuhan untuk menjadi ketua BPMJ. Itu adalah satu bukti nyata bahwa memang Tuhan memakai Bapak Ama Bobi secara khusus di tengah-tengah jemaat. Dan itu adalah bagian daripada pelayanan yang sudah Bapak Ama Bobi lakukan selama ini. Artinya, mengingatkan ya'ita ma'afefu bahwa apa yang baik yang telah ditorehkan oleh ibu kita yang sudah almarhum memberikan kenangan yang indah kepada kita dan terutama buat keluarga ba nahia. Tentu yang disampaikan firman Tuhan bahwa minyak yang harum, artinya semua apa yang kita dapatkan di dunia ini, itu akan sirna. Tetapi apa yang baik merupakan kenangan yang senantiasa diingat oleh keluarga, jemaat Peniel Tanjung Morawa, semua kebaikan orang tua kita ini. Dan yang kedua, mengingatkan kita semua bahwa jauh lebih baik untuk hari kematian daripada kelahiran. Orang memperingati hari kelahiran, tetapi sering melupakan tentang hari kematian. Terima kasih atas segalanya dan bantuan yang terbaik ini. Kepada Bapak Bobi sekeluarga, kami mengucapkan selamat berduka cita dan mengikhlaskan Ibu Mama Bobi untuk dipindahkan ke peti-nya. Jadi, mungkin di sini kita sudah selesai, sudah akan menyelesaikan acara semuanya. Kiranya proses besok Tuhan memberkati kita semuanya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih kesempatan yang sudah diberikan kepada kami. Kami yang berdiri di sini dari Komisi Perempuan GNKP Pniel Tanjung Rawa. Pertama-tama yang kami hormati Bapak Ephorus yang melayani, Bapak Praeses yang melayani pada malam ini. Yang kami hormati seluruh Ibu Bapak Pendeta yang hadir juga pada malam hari ini. Yang kami hormati seluruh warga jemaat yang sudah merelakan waktunya di tempat duka untuk menghibur keluarga duka di tempat ini. Kami dari Komisi Perempuan yang berdiri di sini sebagai rekan dari ibu di tempat ini. Kami dari Komisi Perempuan merasa kehilangan atas kepergian ibu yang kami cintai dan yang kami sayangi selama kami bersama-sama di Gereja BNKP Pniel Tanjung Rawa. Nifosumangema Ibu Pendeta Jemaat BNKP Pniel Tanjung Rawa, dan begitu juga Ibu Pendeta Ibu Batam, dan nifosumangema Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Pniel Tanjung Rawa, dan simanö göi Bapak Ibu Majelis moroi ba BNKP Lubuk Pakam, dan nifosumangema ndra Bapak Ibu moroi ba BPHMS yang sudah hadir pada malam hari ini, dan simanö göi nifosumangema pembina dan kepengurusan daripada organisasi STM, dan simanö göi nifosumangema ndra Bapak Ibu warga jemaat si no so ba nahia andre, dan terlebih-lebih nifosumangema Bapak Ama Bobi ba nahia andre beserta keluarga besar, dan simanö göi ita fefu si no wulu. Fatua lö fa'ema atau usampaikan tanda turut berduka cita, u'owai ita fefu, Ya'ahowu! Salom! Si oföna tanö saohagölö ba khö Lowalangi, no ibe'e khöda ginötö si sökhi, irege omuso dödöda, ba owua-wua dödöda, dan bisa kita berkumpul di tempat ini, walaupun dalam keadaan duka. Ba wanewa wanguma'ö moroi ba Komisi Remaja dan Pemuda. Si manö göi moroi ba Komisi Diakonia dan Komisi Pembangunan, menyampaikan kata turut berduka cita sedalam-dalamnya. He moroi khö ndra satuama, moroi ba Majelis Jemaat Luwu Pakanya, ba kata-kata penguatan moroi ba zi tenga bö'ö. He ira falahusama, he ira sibayama, no cukup terara dödöma ba kata-kata penghiburan si fa'ema khöma ba zi bongi andre. Nifa'ema ndra talifusöma, he moroi ba komisi-komisi si no so ba Jemaat GMIT Tanjung Kelawang andre. Omuso dödöma, ba owua-wua dödöma, ba wanema'ö ba tobali fondara dödöma, ya'aga si no falukha fa'abu dödö dali wa'aniha, ba na khö Lowalangi wö ba proses ba fa'omuso dödö. Jadi, börö da'ö, fefu göi zi no amaedola tanda turut berduka, si no amaedola böli lili si sara, ma sambua boto-boto fanika tanö, si no lafa'ema khöma ba zi bongi andre, ba ma'andrö saohagölö, ba lö khöma sulö, ya Lowalangi, ba So'aya ita Yesu Keriso, zanulöni khöra ama ira ina mafefu. Börö da'ö nö, mamane wanguma'ö, talifusöda andre, satuada andre Ina Bobi, ba na itolo Lowalangi, ba mahemolu, ba ta'ohe ba kabu Lowalangi. Dan sebelum da'ö mahemolu, ba acara tamane syukuran, bahwa omuso dödöma, awau-awau dödöma, na fefu ita zi no fondra ba zi bongi andre, ba tola fao ita ba boleh ba kabu zatuada ba talifusöda Ina Bobi andre. Börö da'ö, ma'akhiri wedema, na so ira satuama talifusöma, si fajabö khöma nasa ba zi bongi andre somasi si no mutögö, ba lö fatiba khöma. Ba na so göi zi lö terou tödö, berkepentingan, börö böi tödödö, ba lö zui abao dödöma. Jadi börö zi mane da'ö, ma'akhiri wedema, ba mawai ita fefu, Ya'ahowu.